Horas selamat adpem madihita saluhutna. Dihamu akadamang doho dainang manang didia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Dison hupara dihami nagabe bahad jamita di minggu apen na paduahon 5 Desember 2020 sada. Adoraksoi jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di minggu apen na paduahon ima natar surat di Evangelium Lukas bidutulu mamukasian ayat sada rodi ayat onom dohot topik minggu mubama parade dalam ni Tuhani. Bertobatlah, persiapkanlah jalan bagi Tuhan. Hujah madihita songonom mahatani Tuhata. Pasapuluh 5 tahun hinarajahon ni Kesar Tiberius uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea. Ditikini akar raja naupaton si Herodes di luat Galilea, si Filipus dongan nasa ama di luat Iturea dohot Trakonitis, si Lisanias di luat Abilene, uju si Hannas dohot Kayapas si tuani Malim, Roma hatani debata tu si Johannes anak ni si Sakarias di Halongonan. Gabe ditopot ibana ma sadok luat humaliang batangaik Jordan. Di jamita homa padidion hamubau niroha. Laho pasesaho dosa. Hobartu natar surat di buku parjamitau ni panurirang Jesaya, suara ni nama Jojo di Halongonan. Pature hamuma dalad di Tuhani, pahorno pamuma si dalanana. Ikongguhad do nasarura jala si parejeto do nasa duluk doho butul-butul. Si patigoro do nabekuk jala si padus-dusun na marbuki-buki. Jala idaw ni nasa daging do haluaun nasian debata. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Ra boydo tubu suku-suku di rohata. Ahadu ulaning hadumuan ni akaraja naginwaran na di bagasa turpukon. Dohot wilayah na nirajaan nai. Tu perjamitau ni si Johannes padidion. Budu tubu suku-suku ni di bagasan rohata. Tagamudo holan nama bahe catatan sejarah si Lukas di si ubahe di surat ni sudi. Si Lukas naing pabotohon tuakan nama jaha pabua perjamitau ni si Johannes si nama sadui ditiki hinarajau ni Kesar Tiberius dohot aka panggonggomi na asing. Apakah Lukas sengaja mencatatnya supaya orang tahu bahwa waktu Yohanes menyerukan pertobatan itu terjadi pada masa pemerintahan Kaisar Tiberius dan penguasa-penguasa lainnya? Ido tutu nanaing dohonon na marhiti ayat sada dohot ayat 2. Di hamua kamang dohot dainang ra dakolan sekedar informasi manang catatan sejarah si songoni nanaing dohonon ni si Lukas marhite hatorangani. Atik pe daksalai adong dora maksud manang tujuan na lubi ubagas siani. Mangihuton panigation niya kanabisuk di Injil Lukason penyebutan manang pangguarion ni akaraja dohot wilayah harajau nai merhadumuat dui tuhaluaun nabinuan ni Tuhani. Jadi ada hubungan penyebutan itu dengan keselamatan yang daripada Tuhan. Lapatanna ia haluaun nabinuan ni Tuhatai dang terbatasi hola tuhala Yahudi. Keselamatan na universal do keselamatan nasiat Tuhatai. Jadi ala sude dona yang teruli di haluau ni
laos merdumutu sidon non cakupan wilayah perjamitau ni si Yohanes. Dohot hatana jepek dohonon ikosaha duha luauni tu harajau ni Kaisar Tiberius, Pontius Latus, Herodes, Filipus, Trakonitis, Lisanias, Hanas dohot Kayafas. Asa seruan hamubaun manang pertobatan na sinurahon ni si Yohanes pe ikosaha dutua kaharajau ni, termasuk ma nang tuhita di bagasan partikianon. Atik pia kamang dohot tamuinang didok suara ni nama juju di halongona dui bana. Alaidang marlapata ni holat di simay bana marjamita. Holat di halongona ni manang di padang guru nima si Yohanes marjamita daw. Ido asa molotaida di ayat tului dungro hatani debata tu ibana gabe di topot ibana ma sadok luat humaliang batangaik Jordan. Datanglah Yohanes ke seluruh daerah Jordan ima didok. Ido anggo apalah tujuan na utama di pangguarion ni akaraja dohot harajau nei asa sudi mataruli di haluaun na binuan ni tuhatai. Hamuak kadongan salah satu pintu masuk untuk menerima keselamatan yang dari Tuhan itu adalah bertobat. Mubah. Bertobatlah. Ima seruan manang jamita ni si Yohanes padidi. Songo dia do na bertobato nate. Molosian pengertian na bertobat juk di didok bermetamorfosis, bermetamorfosa. Songon kepompong nagabe kupu-kupu ia soi songon si pasing tatada do si pasing atena di umay nagabe ribur ima na bermetamorfosis. Jadi molonunga bermetamorfosis ibana tang mula be tu bentuk semula. Sarana rupani dakya be taida kupu-kupu gabe kepompong ate. Molonunga kupu-kupu ibana terus namai sahatu namate kupu-kupu. Songonido nang ribur capung molonunga berubah si pasingi gabe capung bamate capung namai tang mula bebana gabe si pasing. Songonima pengertian ni namuba manang na bertobati didok. Bertobat juga berarti berbalik arah. Olo do jolmai dak sadar ibana pabua dalan nani dalan nai dalan nasositong. Yesui diboto ibana do pabua dalan nani dalan nai dalan nasositong alai say diturucon. Duk pesadar ibana gabi ditudal hom madalani mula may ibana muse tudalan na hiyan ima dalan na dingkani ima muse nanidok na bertobat. Jadi adong kesadaran jala laos adong tindakan di ibana untuk berbalik arah. Hamua kadongan saha porsiaon laos merdumutu sima bertobat harus dibarengi tindakan dan harus ada tandanya. Asa mulu didok bertobat manang muba dang sukup holat di hata, dak sukupi holat di pamangan, dak sukupi holat maranganangan. Arung dojol masongoni muba na mau bah inna rupani alai holat di anganangan. Alani bertobat dang sukup holat na menyadari pabua na merdu saibana, pabua na adong haurangan na, pabua na adong hasalaan na. Tak sukup holan na menyadari hirasudi dura jolmaon menyadari na merdusa ibana te. Sadar doho na merdusa ho ninna rupani. Sadar doaw. Alai ola ninna menyadari. Sadar doho dihasalami ninna rupani. Sadar doaw tulang. Belahamu dope mangulahoni tang betulang hinna
Api sa minggu nai nunga kambu muse sahi lamanai. Jala jupa di tau baru mau juk bigio nate. Masa madisi nama dokata pola sahatu manugut. Si pata nga mo dohodok sudi. Sai diripu na diudukon na nidok nai. Hape na usai tu kido ala ni duk na si malolong na. Jala hira sudi do madok disi dangulah aku besongoni. Jadi tebu hidup begion mulu nunga jupak tau baru masih maapan idok maakahata na labuk begion halai lewat bulan Januari ngamulak bimuse tu hasomalan naliling persis may songon edeni si Jek merpaungi ate joramau dangulaku be akasi songoni molotung bebasau sian penjaraon gabejol mana dengan maaf ay matung yedehon bertobat tak cukup holan na menyesal jadi molo nak kini nga perjulu bertobat tak cukup holan na menyadari bertobat pe dak cukup holan na menyesal jora mau sainin na alai hola ditiki hacik dui dung malum diulahi do muse arong do hiado nga songoni sa tabi rupani mabuk may bana uroh nga apelubihu na diinum na minuman ni hacik tiya mahuroha dihilala saya tangis may bana alay dung manugo nai duk sadar dukehi bana dung denggan makatahatai doh dongan na ahamani dok tu dongan nai adigam mahita musiate songonon nina hamwa kadongan menyadari dan menyesali holan proses pertubatan dupi proses na dupi molo na betul-betul bertobat manang mubah iko barani do maninggalhon songon nataro nak digijang nak kiningani iko barani do berbalik arah songo sada ina nalau marona tu pasar dung ditonga dala ni bana sadar mah na tinggal dompet na dijabu duk songo ni badung disadari bana tong tinggal dompet na dijabu berputar balik may bana mula may bana musi tu jabuna mabuat dompet nai jadi dakkolan na disol-sol ada nga tinggal dompet tu tak say ni nai bana duksa dari bana na tinggal dompet nai itur balik ari bana putar balik ibana tu jabuna dibuat mamusi dompet nai ima gobaran ni na bertobat au sugari holan na manol soli inatai ala tinggal dompet na dijabu kadang jadi bana belanja arong dodongan na beruon naik somay bana marisap ido ibana ma dang marisap biao ninna marupa ni duk songoni di bani bana ma songot tadda na sungguh-sungguh ibana na naik so marisapi jadi di dinding ni kamar nai di julu ni meja ni belajar nai di palok koto ni bana ma aka sigaret na sosanga ni isap nai di palok koto ni bana ma Yung aku beri kami do tutu di palok koto ni bana di si. Nah, ima patuduhon kesungguhan ni bana na somarisa bebana. Tohoma memang. Seminggu budu pedi lewati ibana. 2 minggu masih mampu. Alai patulu mingguhon lau sigaret na di palok koton di dinding ni kamar nai nama muse dibuat seda-seda lau sima di isapi. Taringok na majoyaka amang dohot tamuina. Gabi jujuk masongon hatani detayate Kristenau hape hutodong dalan hamagwani buku de 122 ayat tului. Hama kadongan saha porsiaon pertobatan itu harus dibuktikan. Molo diturpukot didok ikon adok tadana. Didok si Johannes tadda ni naung mu bajol mai
ima marhite naolo ibana padidihod dirina. Kesediaannya, kerelaannya untuk dibaptis. Jadi molodang olo dope ibana dididi berarti tangarung dope disi hamu bau ni roha. Ima ukuran pertobatan di masa nisi Yohanes Padidi. Nah, bohado molo di konteks tanuai. Sia dia mata dota pabua nang marhamu baun sasahalaki. Hamu kamang dohot tamuinang molo taturuson majahatu ayat walu di bagasan bidu tului takas do didok disi hataridaan ni nang marhamu baun. Ima merhite nama perbuihon natama menghasilkan buah. Tumakas do hatabataki. Molo na dibibeli takolan merperbue di dok. Alai merperbuihon natama. Buah yang baik, buah yang layak, buah yang pantas. Imara lapatan na molo talapati di hata Indonesia. Ayang goholan na marperbue do tutu tua hamayate. Adong duhau holan na marperbue. Alai dak taralak perbue na. Molo hata idahau songoni. Biasa na di tamat-tamat doi. Iya sui akahau na sinuan di pamareta akan na di pinggir dalani. Baga kia perbui na idao. Alai dak taralang. Tang buaya lang. Adong dosongoni. Jadi dakolan sekedar merperbue. Iko maperbue ho perbue na tamado. Ima didok nakid di ayat 2 molo di hata batak taja ha? Di Bibel tayate. Maperbuehon perbue na tama. Ima didok. Ima tada nihalak naung marhamu baun. Ima tada nihalak naung bertobat. Tutu di pataridahon ibana marhite-hite perbue ni nguluna. Sia dia mamuse tadana. Tutu hataridana bui matok taida musesian sikap nate. Siapa kulingna, siapa bahenana. Akau mah tada pertobatan. Ngasangahian ibana 5G molo 3G manang 4G lumayan dope on nga 5G jugul jugal jukat juking jeng alai dung muba ngalabok be molo mulak siak katur ngaulo be madok malam mama sore mama ngain narupak ni sian nasohian saunari gabi inatay do na heran ay bikunisi do noeng songgop tuson gabi ninna dung mubay bana nunga gabi burju jala marsi basa-basa anggo soy na mahulit na goti lomonis ma hamu kamang do tamuina nami ra godang do piak kata-tada na bui idauta patuduhonota tadda ni naung bertobat manang marhamu baon. Molo didok di bagasa trupukon mangguhi nasarura parejeton nasa duluk doho menamar butul-butul doho patigorhon akana bekuk kia sadui manggobarhon kia dan ningulu taon na jujusong kia dan ni dalan naso beres jalan naso siap dope dilalui manang dilewati. Ati buhado adong dope di rohat taon dipikirata manang dingulu taon na ikon siguhan yang harus ditimbun manang na ikon si parejeton diratakan ia soi na ikon si patigoron ati boha adong dope dingudu taon akan namar bekuk-bekuk say songot tikungat tajam rupani taboto do tikungat tajam ate jujuk do masa di si permaraan molodang hati-hati molo adong dope minggu apenoma gabe momentum dihita laho pauli-ulihoni laho mangguhi na marura-rurai parejeton akarohan na marbutul-butuli doho patigorhon akka pikiran na marpeolani
asa denggan bongot tu hatai di nguluta marhitei gabe taruli hita di haluaun nabinuan nai tapatu pamai. Amin martangiang mahita. Mulai hati madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pergugui hami mengulah hocap. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.